eva ithatyathwe mamnodala akukho lunintsi endizakuthetha kuyo into okunayo nje le vesi eke ukuthi noba mhlawumbi ndiye ndabhuda kodwa uyazi intobana ivesi endiyityhile kule ndawo ndingazikushumayela ngenjalo kodwa ndifuna ukuncokola nawe. Mama wam, le vesi okokuqala signifies the unity, the equality and deep connection between you nomyeni wakho. Intetho ke le ka-Adam eyithethe vile because wayesazi ukubana kudalwa umuntu ekuthatyathwe indawo ethile emzimbeni wakhe. And so xa esithi thambo lamathambo am uzama ukugxininisa that uEva is not just a companion but a part of him. And so zintathu qha indawo endiye ndazibona zibalulekile phaa kulesi sihloko. Indawo ethi joyful recognition. Ndiphinde ndiqaphele ukuthi kuthethwa nge-unity and equality. Okwesithathu kuthethwe ngobundwele emtshatweni. And so mama uNodala eyona nto ndifuna ukuyithetha kuwe is that nanjengokuba ungenile kule ndima ndifuna wazi ukuthi ezona responsibilities kankosikazi ufuneka unkosikazi abe njani okanye yintoni responsibility kankosikazi. Okokuqala mama uNodala kuye kunqweneleke into yobana umama unkosikazi abe nobudlelwane noThixo, amthanda uThixo, abe ngumntwana kaThixo. Okwesibili funeka ube nobudlelwane kunye notata omdala. Be a suitable helper katata omdala. Be his friend and lover katata omdala. Be his prayer partner katata omdala. Pray for icawe athunyelwa kuyo utata omdala. Noba ufika izinto zingekho right kodwa wena okwakho kuhlala unike idolo ukutya kwakho. Never compete with utata omdala. Iba nobudlelwane nabantwana bakho kunye nefamily yakho. Bathandazela abantwana because sinempazamo esithanda uyenza xa singamakhosikazi abefundisi. Sithandazela abantu ibandla, sithandazele nomyeni kodwa sibalibala abantwana. Kanti kubalulekile ukubathandazela abantwana bethu. Okokugqibela mama uNodala ndihlale phantsi. Kukhona intetho yakhe yathethwa umama uMaphekwe ngenye imini. Wathi always set the stage but not steal the show. Into ethetha ukuthi ke lawama amazwi uthunyelwe uba uNodala phaa eseketheni. Akuthunyelwanga wena ukhona okokubana umthandazise ukwenzela uba ufezekise iphupha lakho. Ngalo lonke ixesha ulapha ecaleni kwakhe, awuphikisani naye, ulapha ecaleni kwakhe. Ngalo mazwi ndithi ze nihambe kakuhle notata uNodala. Ungalibali uthandaza kwakufika inzingo ngoba akutshiyi uba zizofika inzingo, zizawufika zona inzingo kodwa eyona nto yakho funeka uhlale emthandazweni khona ukuze athi utata uNodala xa kubonakala ngathi amadoda ayatyhafa wena umphakamise ngomthandazo.
Nkosi yoxolo ke mayinisikelele. Uthixo woxolo anithande, anincede. Enkosi.